Me hubiera gustado notarte mientras nevaba. No por tu calor, que tú ya no tienes ni cuerpo, aunque traes emociones, como cuando vi a las peques jugando en el jardín con los copos, que no llegaron ni a cuajar. Levantaban su bracito a las nubes y descubrían un trasluz de risas. En esta parte del mundo rechazo límites. Sobrevuelo lagunas, arroyos, florestas infinitas, países del norte y desde tierras polares marcho el Pacífico tan cerca de ti. Palpité en mil borrascas, alcé mi voz difundiendo tu nombre por doquier. Solo encontré el rastro que se pierde en la noche de tus ojos apenados. El reloj difunto. A las 8:15 vienen 50 niños a cantarte. Finjo que no los oigo, pero la segunda estrofa me emociona y ya cantamos 51. Llorar a gusto por ti, qué contradicción. Y entender que la edad es una déspota que nos maltrata. Morimos solos y al morir nos llevamos todos los sueños. Sepa Dios dónde. Querida Sadako, las primeras aguas de otoño han abatido en Castelldefels los árboles de los recuerdos. Llegaban ventoleras que también han arrancado las flores de la pasión, que crecían vigorosas. Centelleaban las nubes, vi acacias abatidas con frases de amor. No te recuerdo nunca, porque nunca te olvido. Al amanecer, han llegado granizos enormes en una borrasca de tristeza, golpeando los ventanales en la misma alcoba de mi juventud. Ahora, tan falta de afecto. En cuanto el día apuntó, he bajado a la calle. Las hojas y la granizada han dejado los sumideros inservibles y la ciudad se ha inundado. He visto fechas de vidas que irán al mar y recalarán, sepa Dios dónde. Lo peor, vi promesas de las que nadie daba razón y entre el lodo asomaba algún juramento, pero enseguida lo dejaba de ver. Entre tanta orfandad. Todo se hace más triste porque falta la liturgia del perdón, donde tantos seres buscan cobijarse. En las calles hay miles de narraciones con los mismos nombres escritos en los muros de esta ciudad, donde hay tantas niñas que, como tú, jamás vivieron un gran amor. Antes del equinoccio, sakuras sin flor, sin aves, ni ardillas voladoras, isótopos, neutrones, reacción en cadena. Nunca más, nunca más. Que siga el sol naciendo, que siga el sol naciente. A veces vienen poemas, se apiadan de mí y me cuentan historias tristes, pero ninguna como la tuya. Mira mi rostro, mis manos extranjeras, el desierto de Almería que ya no abarca mis ojos azules, la luz del sur y el Mediterráneo de peces voladores. De allí vengo. Mi íntimo sakura es que en primavera llegues al Mediterráneo, verte rebrotar, vivir sin permiso de nadie y guardar el legado de los que se fueron. Gastar la vida y saber que solo se aprovecha si se aloja en el corazón. Pero ahí estás tú, siempre adolescente. Entonces, entorno los ojos, escalas hasta ellos y fluyes. Lágrimas negras cantó Compay II. No sabía decirte por qué, pero cuento las olas. Las olas vienen.
A menudo se ocultan y me voltean. Quisiera llegar a tu orilla y hacer un surco en tierra firme para que renueve el azahar cuando sea abril. Llegar a tu casa con buen tiempo y música para que alumbre a las tardes cuando no llegues con el sol del este. Picadón, gritaban los niños, que marchaban sin cumplir el mandato de envejecer. Dejaron sus nombres, donde se teje la geometría del dolor. Yo lo he visto, desde donde te escribo, con gramática infantil. No sé si recordaré tanto, porque la edad es un enemigo invencible que nos cancela, aunque resurjan los días. Pido al menos poder honrar a mis muertos y a los tuyos, que también son míos. Es difícil volver a la pureza, donde siempre te encontraba. Ahora tengo que soñarte para que estemos juntos. Ocurre que vivo en otro pueblo, donde el sol retrocede 7 horas en verano. Me vence la aflicción, muy cerca del puerto de Barcelona, donde zarpan barcos hacia todos los mares del mundo. El parque ahora tiene el color de los tristes. Entonces he pedido un deseo: venir a verte con mis niñas morunas. Volver antes de que la humillación que ponen los años me endurezca. Y muy remoto, el trigo por compartir en otro verano camino de la Jara. Agoto las últimas horas y voy hacia el tren que te va a alejar. Los anuncios luminosos se han puesto tristes. La gente se apresura para coger un tranvía renqueante que les llevará a su hogar. Una muchacha fuma con avidez. ¿Acaso algún día fue feliz? Nuestras miradas se cruzan. Y crece el desconsuelo, pero quisiera recordarte en la leyenda del hilo rojo y en los reflejos de las casas encendidas de la última noche junto a Lota. Pronto me tendré que ir. Decirte adiós no me gusta. Suena a no dejar nada aquí. Ni palabras, ni versos junto a las hortensias azules del río Ota. Pero este lugar vendrá como el aire que entra en mi ser, sin pedir permiso, o como el polen que va flotando como si nada, pero fecunda. No hablarás, eso ya lo entiendo, pero llenas todas las viviendas, sus ocupantes y familiares que las habitan indiferentes. Otra vez septiembre, y acuden Calita y Lúa, bien llegado desorden. Ellas son nuestro doméstico árbol de la vida. Septiembre tiene días soleados que hacen madurar la esperanza. Tiene un azul muy intenso, donde otoño ya cursa mensajes y concilia luces. Y tantos aviones que interrumpen la armonía de las tardes marcan alturas con sus estelas más allá que el vuelo de los neblíes o las tórtolas. ¿Hacia dónde irán? Algunos llegan por la linde, donde se confunde la frontera celeste con miles de recuerdos o más. En días muy claros, pasan más rápido que el ayer. Vuelven, tal vez, a horizontes donde mucho he amado. No es fácil sanarse al saberte fuera de plazo y llegar tarde al compás. Take this waltz. Este vals. Con su aliento a brandy y a muerte. Con Lorca. Cohen, siempre con